Pinal ng gigibuhon ang plebisito para sa pagiging highly urbanized city kan Naga sa Nobyembre 2. Kasabay kan barangay asin sangguniang kabataan elections. Alagad antes kaini, maawot kan alkalde na maitama ang mga salang impormasyon manungod sa sarong HUC. Kaya ipigsugo niya ang mahiwasang information dissemination campaign para digdi. May report si Norly Pitik Saniel. At nagangunyan. Matapos ang personal na pakikipag-ulay ni Alkalde Leni Robredo kay Commission on Election Chairperson George Garcia, pinal nang madadagos ang plebisito manungod sa pagiging highly urbanized city kang Naga sa Nobyembre 2, kasabay kan kondukta kan barangay asin sangguniang kabataan eleksyon. Pero, sigun sa alkalde, kaipuhan ang mahiwasang pagbariwas ng impormasyon kung ano ang bintahe kan sarong HUC. Urog ng igwang nagluluwas nin salang impormasyon na dapat maitama. May nagluluwas na wrong information na pag nag-highly urbanized kita, makikinabang lang si mga mayayaman. Pero materi o si mga pobre, diyan totoo. Dahil pag hiniling ta ang datos, ang poverty rate kan si highly urbanized, nasa single digits. Pero ang poverty rate kang si mga independent component, nasa double digits. So, totoo si sinasabi na matius lang lalo si nagtitirius dahil ang datos dayan pinapahiling. Pag hiniling ta, silistahan ka mga highly urbanized digdi sa Pilipinas, ini si mga progressive talaga mga lugar. In fact, si declaration pa lang, may pa kitang plebiscite, declaration pa lang ang highly urbanized, kadako na sa taon nagre-reach out. Kadako sa taon nagre-reach out, kadako proposals for investments in Naga. So, takulang maray na bagay. So, pag panggulpi sa taon nag-invest, mamara ang ekonomiya ta, sisaya ma-benefit, si mga tao. So, ipapaabot naman iniyo in due time. May direktiba na si Robredo sa Public Information Office na magkondusir nin caravan alagad. Gigibuhon ini pagkatapos kan kasiributan sa Peña Francia Fiesta. Ako pag-iisip ko, baka after the fiesta na. Sailing ko kaya, siguro niyan, ang gigibuhon ta pa lang yan si Jason sa tuyang PIO, magluwas pa lang ni information kung ano si implications, ano si advantages sa tuya. Pero siguro itong caravan, after the fiesta na lang, dahil si ribut nun yan, siguro sasabayan ta. Nagsabi man ng COMELEC na matabang sinda, nagpapatabang sinda sa tuya, information dissemination. Gulpi man sa to ang nagvo-volunteer na magtabang, mag-giboning materials about it. Laom na sa paaging ini, mabalansin anggad ang mga rason tangarig. Makapagboto nin tama kung pabor o kontra ang lambang botanteng Nagenyo sa bagong estado kang Naga bilang HUC. Para saan nagangunyan, Pitik Saniel. At nagangunyan. Ika ako kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang Nagenyo. Ang nagangunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.